السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد أبي القاسم الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلينا أجمعين. أما بعد. Sè sami-sami kita muliakan, para habaib, para ulama, para masyayikh sè akompol bân alèngghi è majlis mubarak sore samangkèn. Wabil khusus Al-Habib Muhammad Abdul Mun'im Baharun. Sè molja Kiai Haji Amin Ja'far Taufik. Sè molja Kiai Haji Ahmad Daruqutni. Sè molja Kiai Haji Muhammad Maltuf. Wa man ma'ahum minal ulama, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Yang terhormat segenap panitia penyelenggara pengajian umum dalam rangka peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sekaligus haul ke-50 almarhum al-maghfuri lahu Kiai Haji Asnawi bin Kiai Haji Silah. Beliau pendiri Masjid Al-Amin. Malar moghâ kalabân acara mangkèn ka'dinto beliau èpabhunga'a neng akhèrat. Èpatèngghiyâ dârâjhâddhâ. Bân kaulâ ajunan malar moghâ mèlowa barokana. Sè molja Bapak Kepala Desa beserta sadhâjâ aparatur, sè molja ajunan, para hadirin sè bâdâ è bingkèng, hadirat sè bâdâ è adâ'. Lik-tabhâlik. Lakè'an kala ka binè'an. Èdemo ngalto' ka budi. Allah. Lebur rèng dinna'. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Ngèrèng, pertama-tama bhâdhân kaulâ sareng ajunan memanjatkan rasa puja dan puji syukur kepada Allah dengan melafadzkan "Alhamdulillahi Rabbil Alamin". Karena pada sore ini, abdhina Al-Fakir Muhammad Musleh Adnan bisa bertemu kembali sareng ajunan è dâlem acara yang sama, ampon kedua kali berturut-turut. Èngghi, kènto sesi kedua, kelanjutan sesi sè lambâ'. Alhamdulillah, ghi' lanjhâng omor. Sè sossa tako' ghun karè fotona. Ngèrèng, kesempatan baik ini karena kita telah diberi kesempatan oleh Allah kaangghuy abâ' ka'dinto para rabu bisa merefleksikan kira-kira apa yang harus kita lakukan neng è bulân Maulid. Can orèng è bulân Maulid, padahal bulân Rabiul Awal. Karena sudah jadi istilah bhâi koca' bulân Maulid. Mon rèng Madhurâ bânnè Maulid, Molod. Bulân Molod. Kèmbi orèng bâ èkoca' makan-makan. Apa sekedar makan-makan? Èman. Mènabi ajunan mabâdâ acara maulid, pagghun molod, makan-makan? Èman. Apa itu ada pahalanya? Yâ, jhâ' aberri' dhâ'âr ka orèng. Bâdâ. Adhâ'âr sè èberri' orèng, apa ada pahalanya? Bâdâ. Karena mabhunga orèng sè èberri'. Bâdâ. Kèng ghun, yuk kita tingkatkan. Apa yang harus kita tanam dalam hati? Bahagia. Bhunga. Pasenneng. Èngghi? Anapa ma' kodhu senneng? Pertanyaan ini sebenarnya dhâbuna Abu Yazid Muhammad ndak boleh ditanyakan. Dhâddhi, empèyan pas ngoca', mon bâdâ pertanyaan, "Arapa bâ'na jârèya ma' ghi' mabâdâ molod?" Nèka dhâbuna Sayyid Muhammad, padâ bhâi bâ'na rèya atanya, "Arapa bâ'na jârèya ma' bhunga bâdâna Nabbhi Muhammad?" Dhâddhi dhâbuna Abu Yazid Muhammad, "La yasihhu li aqilin ay yas'ala limadza tahtafilun?" Tidak pantaslah bagi orang yang berakal itu bertanya, "Kenapa kalian kok mengadakan maulid?" "Li'annahu ka'annahu yaqul, limadza tafrahuna bi Muhammadin?" Karena kalau pertanyaan itu sampai muncul, maka itu sama saja bertanya, "Anapa empèyan ma' pas bhunga bâdâna Nabbhi Muhammad?" Begitu. Dhâddhi para rabu, la yasihhu li aqilin, la yasihhu li aqilin ay yas'ala, la yasihhu ay yas'ala, ta' essa kodhu orèng panèka atanya. Atanya kadhi ponapa? Pertanyaan sè aghâ' ghi' bhuru ka'dinto. Ta' essa pertanyaan panèka dâteng. Min aqilin yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Ta' patot, bhunten, mon orèng nèka la asyhadatain. Saya bersaksi, sobung Pangèran bâdâna sè patot disembah angèng Allah, dan saya bersaksi bahwa Nabi Muhammad itu adalah utusan Allah. Ta' patot atanya nga' panèka. Kita nèka kodhu bahagia. Mengapa harus bahagia? Ikuti keterangan berikut ini. Lu serius ghâllu marèn polè. Sampèyan jhâ' rèng ma' dâtè' ghâjâ'na malolo. Nèka pangajiân bânnè entara ghâjâ' nèka, entara ngajhi. Ayo, lanjut, ghi. Anapa ma' kodhu bahagia? Karena dulu datangnya Nabi itu disebut kabar bahagia. Coba, ajunan kènto mokka', è dâlem Al-Qur'an kènto bâdâ carètana Nabbhi Isa, ka'dinto para rabu menyatakan kepada kelompok ummatèpon, Bani Isra'il. Napa dhâbuna? "Wa idh qala Isa ibnu Maryama, ya Bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum, musaddiqan lima baina yadayya minat Taurati, wa mubasysyiran," ah, nèka, "wa mubasysyiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad." Artèna bân kaulâ, ingatlah ketika Nabi Isa berkata kepada kaumnya, "He Bani Isra'il, aku ini adalah utusan Allah kepada kalian. Aku ini ditugas untuk membenarkan kitab yang turun sebelum aku, yaitu kitab Taurat. Dan aku memberikan kabar baik." Nah, nènga, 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 ghi. "Aku memberikan kabar baik kepada kalian, akan datang satu utusan min ba'di, setelah aku, ismuhu Ahmad, namanya Ahmad." Allahumma shalli ala Muhammad. Sèra nyamana? Pasèra Ahmad? Ya Nabi Muhammad. Bânnè nga' kanto, mon kanto kan laèn. Asmana Ahmad sareng Muhammad bhidhâ. Ahmad madâjâ, Muhammad malao. Otabâ Ahmad pasèra, Muhammad pasèra. Nèka bhunten. Asmana Nabi Muhammad, Ahmad sareng Muhammad. Nèka ma'nana cem-macem. Bâdâ ulama adhâbu Ahmad itu adalah nama hamzahnya ka'dinto mubalaghah. Ahmad, orang yang selalu ta' bu-ambu mojhi Allah, Ahmadul hamidina li rabbihi. Dhâddhi ka'dinto, Nabi Muhammad ka'dinto adalah orang yang selalu memuji Allah. Ahmadul hamidina li rabbina. Dhâddhi Allah ka'dinto selalu dipuji oleh Nabi Muhammad. Ketika selalu dipuji oleh Nabi Muhammad, ta' bu-ambu mojhi Allah, maka kemudian Nabi Muhammad ka'dinto èberri' asma Muhammad, orang yang dipuji. Lambâ', Bu? Lambâ'. Padâ ta' kajâpo' nèko. Nalèkana Nabi Muhammad lahèr, èngghi, ka'dinto bân bhâi nyamaè sapè? Muhammad. Lah nèka bhâi tanya'aghi bân kaomma, "Limma sammaitahu Muhammada?" Ta' langkong, anapa kompoy sampèyan mè' nyamaè Muhammad? Ma' nyamaè Muhammad. "Wa laisa min asma'i abaik." Nyama Muhammad nèka tadâ' ma-nyamana ju'-bhujun sampèyan anyama Muhammad, adâ'. Ma' bhâi nyamaè Muhammad nèka ma' nyalèndhâ kadhibi'. Ma' anè. Lambâ' anè arèng nyama Muhammad. Ma' anè. Kemudian kakeknya bercita-cita. Kalimatnya begini, "Rajautu ayyuhmada fis sama wal ardi." Saya berharap Muhammad ini akan menjadi orang yang dipuji di langit dan dipuji di bumi. Alhamdulillah, mangkèn tekka hajhât. È langngè' èpojhi, è bhumè èpojhi. Alhamdulillah, jhâ' nèko ca'è molotan jhân bânnya' rèng amolot. Bhender. Mangkèn jhâ' nèko kritik molotan jhân bânnya' rèng amolot. Mon lambâ' ghulâ ghi' enga'. Ghulâ ghi' bhuru pinda ka Madhurâ, orèng nèka ta' patè endâ' amolot sabellum tangghâl 12. Nabbhi ghi' ta' lahèr, èko. Mangkèn ampon la tadâ' tangghâllâ rèng amolot. Bulân Sapar amolot. Bhender? Bulân Molot, iyâ la amolot. Mangkèn nèka ta' tangghâl 12. Mala sè lucu mangkèn, alhamdulillah, para rabu molotan bâk lanjhâng. Tangghâllâ ta' padâ. Tangghâllâ ta' padâ. Mangkèn nèka molot teppa'an, mangkèn bâdâ sè ngala' Minggu, bâdâ sè ngala' Sennèn. Bhender. Karna awal molot bâdâ sè ngala' malem Rebbhu, bâdâ sè ngala' malem Kemmis. Alhamdulillah, terros ka Rebbhu bekkasna. Mèlo duwâ' kèya. Ri'-bâri'na la marè aghâbây jimat, can aghâbây polè kowa. Sè lucu bilân. Sè bulân apa kowa? Bulân Sora. La marè du'a akhir taon, pas maca du'a awal taon, la karè ngènom susu. Dhâpon namong ngènom susu. La karè ngènom susu. Alhamdulillah, pas bâdâ pangomoman, gagal kowa. Ghi' bânnè dâpa' ka bâktona ghi' lagghu' malem, jâ. Alhamdulillah, la nyarè susu polè. Kajâ' sehat du malem sè ngènom susu mon. Èngghi, du'a awal taon polè, du'a akhir taon polè, du'a awal taon polè. Tèngghâl, nga' molotan mangkèn. Jhân lanjhâng. Molotan, alhamdulillah, nèka ghulâ la du kalè kanto. Masya Allah, sukses notop lorong. Kojok posang sè dâri kasè salèbât. Ècapo' binè'an è demo nga' nèka. Dhâddhi nyatana makè bilis makala ghâjâ. Kor pas karoyok makè ghâjâna rebbhu. Nèka makè binè'an ngoca' mes-lemmes mon la kathèn nèka. Buru makè lakè'an bâdhi budhu. Èngghi. Jhâ' lakè'an pas kèt-nyelkèt. Ghi' buru ghulâ sè lèbât tako', bu, ma' binè' kabbhi rè. Padâ wakas wah ètompo'è binè'an. Alhamdulillah. Saè, saè. Jhân saè, mèyan. Padahal masjid kènè' bânnè ndin rèng binè', Bu. Ndin rèng lakè' ghânèka. È kamma sampèyan toman entar ka Jum'atan, jhâ' ta' toman. Adâ', dâpa' pangajiân bhâi kennengngè binè'an kabbhi. Sampèyan dâ' budi ghellem èsoro kerja sama bi' ghulâ ghellem? Ongghuwân. Ongghuwân. Sè. Orèng pamolo'an nèka, orèng kato nèka ghellem kerja sama, ghellem? Sampèyan terro masjid nèka makmur? Terro? Polana ommat Nabi Muhammad nèka jhâ' èpon, jhâ' èpon, dingngaghi, dingngaghi. Ommat Nabi Muhammad ini yang berkualitas harus memiliki banyak sifat. Apa saja sifatnya? Ayo, dingngaghi. Hukama, ulama, abrarun, atqiya. Sifat yang terakhir apa? Kanu yardhauna minallahi bil yasiri minar rizqi. Nah, ini kan. Wa yardallahu minhum bil yasiri minal a'mal. Ommat Nabi Muhammad nèka yang berkualitas adalah hukama, ahli hikmah, ulama, ahli alim, abrar, orèng-orèng sè ghus-bhâghus, atqiya, orèng sè tako' ka Allah. Sala sèttong tandhâna orèng sè tako' ka Allah, lebur memakmurkan masjid. Siap kerja sama? Ongghuwân? Molaè lagghu' emmèyan aghâbây kopi bân ring-ghuring. La jârèya san la dâ' iyâ, Pak, ambuwâ rè la. Adâ' jâ' rèng, bârâmma nèka sampèyan. Molaè lagghu' sampèyan aghâbây ring-ghuring bân kopi, tèngtèng otabâ osong sabâ' lem masjid, sabâ' è tèyang masjid, pas ngoca', "Ini untuk yang bermakmum di masjid." Dârma? Setuju? Setuju? Yâ ghântènan, embiya, ma, jhâ' pas ghighir, jhâ' ghun ring-ghuring la ghighir. Jhâ' rèng ghun ring-ghuring la ghighir. Tin, makè ghulâ ngoca' gorengan, yâ bânnè gorengan, la jhâ' la roti napa. Sabâ' kanto, karna napa? Kèngèn. Kaulâ bân sampèyan selaku manusia biasa, èkèdhing ka kasè. Ah, ta' kèdhing? Oh, iyâ. Enjâ', tako' ta' kèdhing rowa. Major sampèyan jhulun-jhuwam rowa, iyâ. Torè, embiyan sebagai manusia biasa, orèng pamolo'an nèka manusia biasa, Muslim nèka manusia biasa. Bârâmma orèng manusia biasa? Lebburan kabâjârân sè peddhâng ka mata katèmbhâng sè ta' peddhâng ka mata. Bhender? Kaulâ tanya'a. Ma' burung. Matè. Makè cangrepaghi matè. Allahu Akbar. Wes, èdingngaghi, kaulâ tanya ka embiyan. Embiyan ka'emma senneng ka ghânjhârân bân ka pèssè? Isi aja. Wuh. Siyah ajâwâb sennengngan ka ghânjhârân. Yah, Allah. Anèka mon pas bâdâ pangomoman èso'ona lèngghina, dâ' sadhâjâ masyarakat, kaangghuy pangajiân di Masjid Al-Amin. Jâèpon bâdâ kabhâr èbâdhina satos èbuwân, mon ta' sampè' dhâssa, yâ. Bhender? Mapa ngoca' ngenangan ghânjhârân? Ha, lesso kok. Nèka mon sè èkoca' pèssè nè ats-tsawabul ajil. Ats-tsawabul yang disegerakan. Dhâddhi peddhâng, 50, langsung, Pak. 100, langsung. Bilâ ats-tsawabul ajil tidak disegerakan, ghu'-lagghu' sè bhâkal ngaollè neng akhèrat, empiyan ta' patè berkenan, ten. Polana ta' peddhâng ka mata, ro. Kan mangkana sampèyan coba, sop pertama è ka'emma kanto sè èkatokar, jhâ' tadâ'. Enjâ', èdingngaghi. Mon onèng can ka hakèkatta bân ghânjhârânna sop pertama, atokar can selang penthong rebbhu'ân neng yandhâ. Jhâ' sè bâdâ mènè rebbhu'ân, mon bâdâ sop kosong, pangolok orèng è budi. Kadâ', kadâ', kadâ'. Ta' langkong, ta' langkong, kadâ', kadâ', kadâ'. Arapa jhâ' ma' nyoro, jhâ' kaadâ'â dhibi'. Coba mabâri pengumuman. Sè sop pertama 50.000, mon ta' alonca' è budi, yâ. Ngebbher kèya kowa. Tapè kèya buru sennengngan ka ghânjhârân. Mon ngoca' apa bâdâ 50.000 sè asolat berjamaah kanto, insyaallah. Huh. Pao ghâggâr kana. Allahu Akbar. Awoh. Nyaman, kè, mon pas ghâggâr kacèthak mencol, jârèya. Ghânèka para rabu. Marè, marè parembhâghân, kè, pon, ta' kèra ghâggâr kacèthak, ten. Kor ta' teppa'. Dhâddhi, jhâ' sakènga kaulâ bân sampèyan pas bâdâ bâjârna, ngajhi bâdâ bâjârna, asolat berjamaah bâdâ bâjârna. Insyaallah, makè binè'an bânnya' sè mar-nyamar haid mangkat. Mon ta' aku-ruku, yâ. Yâ, makè nèng èco-koco. Siyah, ghi' buru kok jhâ' sajâwâb. Ka'ma senneng sampèyan ka obâng bân kaghânjhârân. Ghânjhârân. Siyah. Ta' sip sakalè. Ta' jujur sampèyan nèko. Abang-abang lambè ghun sampèyan. Kedua, siapa jawablah kedua-duanya. Èngghi, mon, èngghi. Kèng jhâ' sakèng mèlè nèng yatèro, dhet, pagghun pèssè, pagghun. Pon, wajar sih, wajar. Kèng bi' ghulâ duwâ', èkabâlâ'aghi. Ini ghi. Sampèyan mon lebur ka ghânjhârân, rata-rata madhâteng ka arta. Èpalancar rejekkèna sampèyan. Rata-rata, lho. Yâ, jhâ' dhân, udhu. Yâ, jhâ' dhântè', nèng, padâ bân sampèyan. Marè asadhâka, ghuru bhâi dhântè'. Enjâ' nemmo na' berri' saano. Matsalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamatsali habbatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Wallahu yudha'ifu liman yasha', wallahu wasi'un alim. Ca'èpon mènabi asadhâka sèttong è jhâlân Allah padâ bân andi' sèttong bighi. Sèttong bighi tombu 100. Dhâddhi, sèttong bighi tombu pètto'. Pètto' sè bân-sabbhân pètto' nèka, tong-sèttongnga tombu 100, berarti 700. Engko' ka molodhân nèng Masjid Al-Amin ko' nyombhâng 100.000. Pakalè 700. 100.000. 700. Terros sè nèbitong ngono. Insyaallah nèka. Insyaallah. Abhânta'aghi dhibi', Pak. Ollè samènggu ètanya'aghi, "Ma' dâ' apa, yo?" Ollè satengnga bulân tanya'aghi, "Ma' seppè, yo?" Padahal ada yang lebih dari itu. Napa? Empèyan sehat ghânèka, larangan bân pèssè. Allah, betul? Tapi ini tidak akan mungkin tahu loh, Mbak, nikmatnya sehat kecuali orang yang pernah sakit. Lerres? Oh, ya Allah, bâdâ arebbhân kèng tapè èoperasi, dibeddah. Sanna maso' ruang operasi, ya Allah, adu'a nèng, aca'-lonca'. Pangarama ca' sholawat teppa' ka Ayat Kursi. Kaulâ marè, pon. Keluarga kaulâ ècapo' tumor sumsum tulang belakang. Èoperasi nèng RSAL. Sholat Jumat, kaulâ maso'a ka masjid, istri saya masuk ke ruang operasi. Wuh, ta' temmo dâ' remmana nèng. Sè ca'-bâca'an, ta' kalowar kaulâ nèng masjid. Ya Allah, ngètèk, iyâ jhâ' la separuh jiwa. Iyâ, iyâ kan, iyâ, nèng. Cuma sapa itu, la orèng apa ongghur, yâ. Bukan. Iyâ, ta' ngètèk lu jhâ' binè. Wah, judulla ta' patè nyaman, tumor sumsum tulang belakang. Adhu, enga' apa rè panyakèt. Ya Allah, asar è dântè' kaulâ abhâjâng pagghun, ghi. Adhu, ngambi'a bârâmpa ko' bâca'an nèng è masjid. Jhâ' molaè dâri dhuhur sampè' asar. Marè asar ghi ta' kalowar, èdhing-kèdhingngaghi terros. Kalowar bilâ? Pokol 9 malem. Jhâ' è bâdâ remma tang binè ro kana' can. Terros nèng kalowar. Ternyata biaya nèka ta' ghâresseng abi' bârâmpa bhâi, mon. Demi napa? Kesehatan. Jadi sehat tuh mahal loh, Bu. Jhâ' la tong-pètong pèssè malolo. Kaulâ bân sampèyan dhâng-kadhâng bânnya' pèssèna, tapè ternyata bânnè dina abâ'. Andi' arèsan, bâh, ngennèng 100 juta. Allah, rejekkèna dokter spesialis penyakit dalam. Sè majâr ghulâ bân sampèyan arèsanna. Ètampanè bân dokter spesialis. Èngghi bâdâ, bâdâ, kan? Bânnè bâdâ bânnya'. Dhâddhi ghulâ bân sampèyan begitu. Mangkana ghulâ bân sampèyan ngèrèng, jhâ' la mètongan ghânèka malolo. Andi', alhamdulillah, ta' andi', sè pentèng sèttong, sehat. Ya. Huh, kajâ nèka, nè. Hat sehat. Ya, bâsaghi, ya Allah, lebur ghulâ. Mon ngono aghellâ' ranyè. Apa, sènga' mon marbân ta' sehat, ghuru ma' dhâddhi aghellâ', jhâ' abân ta' sengka. Ghun sè bâdâ napa? Aserro. Kèng san la serro sè kalowar lafat napa, torè? Allahu Akbar. Allah. Dhâddhi orèng èpasongkan nèka mèlè enga' ka Allah, berarti. Ta' osa ra-sara. Asam urat, koman. Ngrennyeng-ngrennyeng, ro. Ya Allah. Ri'-bâri'na asam urat ghi' ta' dâteng adâ', nè. Abhânta mon. Abhânta tatangghâ bârâ' tèmor dâjâ lao'. Berri' asam urat tegghu', wah. Allah. Sè lèbur san kè' ghighi. Èsapot, ècora' rèng ta' ghering, ta' èsapot, ètegghu' mon kan. Huh, ya Allah. Wah, èbhântaè bân sè binè', "Arapa, Mas?" "Mèla arapa malolo, jhâ' ètemmo jhâ' sè kè' ghighi." Sala malolo, rèng. Mayu du'aaghi kabbhi, dhâr sehat, ah. Dhâr lanjhâng omor. Sehat, sehat, sehat. Èbher nyaman. Sehat dhahir. Sehat batin. Sabâb mon batin ta' sehat, sè dhahir noro' rengkeng. Hah? Bângkè. Bâ, orèng nèka mon batin nèka ta' sehat, makè dhahir rengkeng. Coba, empèyan mon batinna ta' sehat, pèkkèranna ta' sehat, nyaman ta' nyaman ngakan? La berri'na samèja ro menno orèng sabhârâng. Ja. Ta. Mara ngakan-ngakan. Dâ' iyâ naro', ta' patè kowat jâ, dâ. Ngakan-ngakan. Kèng mon batin sehat, ro, ka, wah, jrukong, bah. Arè wah èangka' dâ' iyâ nè. Merrè rè marèna. Nga' bego dâ' iyâ. Coy dinaghi ta' alos bâtak polè. Sehat batinnya. Dhâr sehat batinnya. Bah, tèmbhâng ODGJ, orang dengan gangguan jiwa. Oh, merengis. Kan sampèyan nèka, alhamdulillah. Bârâ' tèmor ta' posang, dâjâ lao' ta' posang, attas bâbâ ta' posang, kaana'an ta' posang, èghâlânonin orèng ta' posang, pagghun ajâ ghâlânon. Oh, ghi, kamma, Mbak? Bah, mon ta' bhung-sambhung makè bâdâ orèng ta' ètemmo jâ, haram ta' ètemmo. "Assalamualaikum." Cengngeng. "Mbak, assalamualaikum." "Payun du, Mbak." "Mbak, ma', Mbak." Aro dâ' emma pèkkèrra, yu. Mon ta' bhung-sambhung makè abhâjâng, jhâ' tahiyat maca Fatihah. Mon aghellâ' rè berarti pengalaman. Mon aghellâ' pengalaman, pagghun bhender, bhender. Pengalaman? Ma' padâ bi' engko'. Mon Habib ta' kèra ngaratè Habib. Abdhina, Bib, sè palèng cermet ka abâ', Bib, ka abâ', sè palèng cermet, sè palèng cermet, ro, cermet. Cermet ghulâ. Bhârâng èlang ka sè, Bib, ma' pas enga' parappa'na abhâjâng. Arajâ enga' la ghellâ' can ghulâ. Allahu Akbar. Bâdâ è bâbâna bhântal. Cermet ko'. Èngghi, bhintara. Èngghi, sakènto. Aro polè empèyan mon ro-terro mellè sepeda motor sè mapan, merek apa, ro, dè, iyâ. Jhâ' sana abhâjâng, bâ, lèbât è adâ'ân. Mangkana entar jhâ', Bib. Jhâ' rèng santar ka pasar, bâ, malolo nyalèp sè èkaterro, ro, nyalèp, dè. Ya Allah, ya tatemmo polè, ya. Ya Allah, itu. Padahal matan itu kang rekam. Mangkana lagghu' yang dimintai pertanggungjawabkan itu tiga entry point. Tiga pintu masuk. Napa? Kopèng, mata, atè. Hati-hati tiga ini. Kopèng, kèng ghulâ nongkro dâ' iyâ ko', ta' tao jhâ' atè jhâ' bâdâ è dimma rèya. Kèng ghun dâ' dinna' dâ' iyâ. Kan mangkana mon dheng-dheng anu, wah, negghu' atè ko' negghu' dâdâ ko'. Nèka, kopèng. Empèyan nèka sè hadir ka ka'dinto kèng ollèna ghânèka. Ollèna kopèng, ollèna mata, ollèna atè. Ngèdhing kabhâr, empèyan. Bâdâ pangajiân. È dimma? Masjid Al-Amin. Pampèyan entar ka kassa, pangabâssaghi. Wah, bâdâ ongghu. Ollèna? Kopèng, mata, pas maso' ka otak, èngen-bângen nèng otak, pas atè ngoca', "Berangkat, berangkat." Arapa, Jang? Hah? Èkèrèm lèbât WA. Iyâ, ta' la padâ. Kopèng, mata, atè padâ. Dhâddhi mon WA ta' ngabâs, dâ' iyâ. Yâ, mon, Bu, yâ, mon, Bu, Bu. Ta' bisa bân-tabân binè'an, dâ' sala malolo. La ros-loros, ros sala malolo, sala polè. Kaulâ nyonto'aghi secara langsung, polana ghânèka online, ta' tarèma. Èkèrèm lèbât WA. Dhâddhi mon WA, dring-ngèding, dhâddhi jhâ' WA ta' monyè. Cermet aku. Mangkana ca'èpon makè abhâjâng nè ollèna mata ghânèka. Ollèna mata ghânèka. Mangkana ca'èpon mènabi asholat sampèyan soro ngadhep ka bâbâ. Sè bâbâ nyarè, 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 napa nyo'on, sajâdâ sè ta' bhâr-ghâmbhâr. Kèng è dimma sè nemmo mon sajâ? Ta' bhâr-ghâmbhâr. Ghâmbhâr Ka'bah, ghâmbhâr napa? Dhâggi' kan? Allahu Akbar. Sanèkènè' dâ' iyâ Ka'bah. Binè'anna bhâjâng, wah, bâdâ orèng ngangghuy ruku, mapan. Allahu Akbar. Ya, apa sih, ya? Ghân bârâmpa rè, ya. Ta' bisa, rè, ya, rè, rè. Arè, arè. Cermet ghulâ kènè-kènè. Kèngèng kabhuto. Mangkana ca'èpon mènabi bâdâ abhâr-ghâmbhâr, ya, adâ', kita itu sunnah, sunnah ca'èpon, ndak makruh. Kalau dalam keadaan biasa makruh. Kemudian sunnah nutup mata biar ke khusyuk, ya. Iyâ, san la meddhem. Jhâ' pas duwâ' sè dâteng. Sè ghellâ' sè èrekam-rekam rowa pas dâteng. Jhâ' la sepèda, jhâ' napa. Otaba katondu. Tèghâl mon, makè la dâ' remma tarè-tarèma. Amin. Tarè-tarèma sareng Allah. Amin. Ya, karena memang sudah ndak bisa, sulit memang, ya. Weh, mon atoro' ilmu, mon toro'a fikih tasawuf, contoh, seperti karya Al-Imam Al-Ghazali yang disadur oleh salah seorang ulama, èngghi ka'dinto Mau'izatul Mukminin, ka'dinto ca'èpon mènabi asholat. Ya, ulang. Anèka can ghulâ la bhâghus, ternyata ta' bhâghus. Orang nèka mènabi asholat nalèkana Allahu Akbar, yang difikirkan adalah urusan akhirat. Allahu Akbar. Nèka, jâng. Nèka ollèna sètan, jâng. Pang, pikir sini. Ko' dâ' remma mon pas maso' naraka, iyâ. Ko' mon pas ollè sowarghâ, pas apolong bân bidadari. Arè parpana bhâjâng, rè. Mon can akal cora' bhâghus polana berpikir akhirat. Tapè ka'dinto ca'èpon min makayidis syaiton, termasuk dari tipu daya setan. Karena itu akan mencegah untuk memahami makna dari apa yang dibaca dalam sholat. Berrâ' rè, Kè. Berrâ'. Dhâddhi, nara ocol bâdân mon la ta' bisa. Dhâggi', maka bâdân empèyan nèka orla entar dhi sè ka pangajiân, ngartè ta' ngartè mo-temmo dhâggi'ân. Sè pentèng la marè entar dhâggi'. Palèman dhâggi', alhamdulillah, dhâr mèlo barokana. Barokana maulid, amin. Noro' dhâbuna ulama ka'dissa'. Sè anerrangngaghi ca'èpon mon bâdâ maulid, ca'èpon tempat ka'dinto bân kabingkèng bhâkal ollèya kasalameddhân sataon. Nah, nèka, jân, iyâ, dhâr la salamet kabbhi nèka. Barokah kabbhi. Iyâ la, iyâ la, mon mèkkèr ngartè. Jhâ' ghulâ kadhâng makè sè nerrangngaghi padâ ta' patè ngartè kèya. Apa polè empèyan? Èngghi padâ ta' ngartè kèya la, dinah la padâ ta' ngartè nèka. Ngoca', "Iyâ, jhâ' rèng empèyan ta' ajhâr, Muslimah ta' ajhâr." Jhâ' ghulâ kètab bâdâ nèng è mobil, ca'-bâca'an molaè ghellâ' èfoto bân ghulâ è kanto. Nèka. Èfoto bân ghulâ. Napa sè terrangngaghiyâ? Ghulâ abâs dhiyâ, orèng bânnè nyam-ngaranyam rèya. Mèkkèr kan nyam-ngaranyam apa? Bânnè nyam-ngaranyam. Ghulâ mangkèn parappa'na lebur meneliti ada salah satu kitab Al-Haqiqatul Muhammadiyah. Al-Haqiqatul Muhammadiyah inda Aqtabis Sadatis Sufiyah, Islaman wa Imanan wa Ihsanan. Ka'dinto membahas tentang masalah bagaimana Nabi Muhammad, esensi dari nurnya, bagaimana jasadnya, bagaimana ajarannya, terus ke bagaimana umatnya, dan lain sebagainya. Parappa'na maca nèka ghulâ, polana mangkèn mosèm molod, tandhâ iyâ rowa. Iyâ, mon ta' ajhâr sakalè, Pak, apa sè èkabâlâ'â? Èngghi, kèng jhâ' ghi-tèngghi mon pas èkabâlâ kabbhi, sampèyan pagghun ngangas nèka. Arapa? Yâ ta' ngartè jâ, yu. Dhâddhi osa la-sellaè dâ' iyâ, kèng sampèyan malè ngartè, yâ. Aghâjâ', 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 berri', wah. Aghâjâ', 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 berri', wah. Dhi-budhina la marè, toronna pas. Nah, sanèka. Ollè bârâmpa mennit la? Arè. Lekkas, kan? Nèka la ollè 35, wah. Bârâmpa? Oh, 10 èngghi. Jhâ' sampèyan ta' nyambit jam, 10 mon. Ta' lem aghuli jam, ah. Lanjut, kamma panitia, mon. Lanjut, ghi. Asar, mon, ta' napa, ghi? Ta' napa, ghi? Yâ, mayu. Oh, es, es. Yuk, Mbak, Mbak. Kanto. Mbak, malè ta' jhâu, kan? Itu dia. Ghânèka sè mellèya. Torè, torè, torè. Laonan, laonan, laonan. Beri jalan, beri jalan. Es, es, èngghi torè. Apa tèmbhâng samaput? Nah, la nyaman. Sè arèya. Ollè duwâ' ko'. Ollè morok, ollè promosi. Endorse rè nyaman. Endorse es. Dâri kamma sampèyan, Bu? Duh, ta' jawab, jâ. Dâri kamma sampèyan? Dâri dâjâna? Oh, èngghi, Bang. Iyâ, mon ta' èsapè polana ta' nyapè, kowa. Ta' èsapè, co-koco. Wis, lanjut. Umat Nabi Muhammad itu hukama, ulama, abrar, atqiya, hukama'u, ulama'u, abrarun, atqiya. Hukama ahli hikmah, ulama ahli ilmu. Empiyan pottrana mon terro dhâddhi umat Nabi Muhammad yang bermutu dan berkualitas, yu' paandi' èlmo. Pasakola, ghulâ ta' mala'ana, mon neng kanto la lebur asakola ampon, mondhuk bânnya' ta' ghi? Asakola bânnya' ghi? Karna ghulâ yakin mon sanyama rèng towa ta' terro andi' ana' budhuwân bân eppa'an bân embu'en. Terro andi' ana' sè lebbi berkualitas tèmbhâng eppa'an embu'en, betul? Adâ' carètana rèng towa panèka makè la bucco' abâ'na, pas terro ana'na lebbi bucco' bân abâ'na. Tadâ'. Terro dhâddhiyâ sè lebbi bhâghus. Ghulâ nèka sampè' mangkèn berpikir, berpikir. Ana'na ghulâ nèka, ana'na ghulâ nèka, apa lebih dari saya? Sapanèka jhughân mon sampèyan nèka mangkèn madhâddhi pottrana. Orang-orang yang sukses seperti ini semuanya, ini yang sukses adalah bukan kita, tapi orang tua kita. Ghulâ nèka, ghulâ nèka ingin menyatakan, guru yang sukses itu bila melahirkan murid yang lebih hebat dari gurunya. Ta' la cengngang. Orang tua yang sukses bila mana melahirkan anak yang lebih hebat daripada orang tuanya. Betul? Karena napa? Karena guru bân orang tua nèka adâ' carètana nèka pegghel ka ana'na, pegghel ka morèdda, sè lebbi berkualitas, tadâ'. Malah dia bahagia, berarti hasil didikannya sukses. Èngghi kan? Empiyan sè guru-guru SD kanto, alumni SD nèka, alumni SD nèka ampon dhâddhi pejabat, ampon dhâddhi nèka. Guru ta' pegghel guruna, bhunga ro tang morèd lambâ' rowa. Malah lucu, sè lucu dâ' iyâ, aro kèng bhâjjhrâ rowa, aro saghut ta' maso'. Bâdâ sè hebat, aro jhât lambâ' la kan rajin rowa, disiplin rowa mon asakola, bâdâ sè sanèka. Itu gurunya pasti, pasti bangga. Orang tuanya apalagi bangga. Mangkana empiyan ngèrèng, Ibu. Neng dâlem pèkkèran ka'dinto kita sudah tua. Kaulâ bân sampèyan la para' molèya, la para' ngadhep dâ' ka ajunanèpon Allah. Ngèrèng, kaulâ bân panjhennengngan du'aaghi na' potona mandhâr dhâddhiyâ hukama, amin. Ahli hikmah, ulama, amin. Malar moghâ dhâddhiyâ orèng sè ghus-bhâghus, abrar, amin. Malar moghâ dhâddhiyâ orèng sè tako' ka Allah, atqiya, amin. Karena sekarang ini orang takut kepada Allah sudah jarang. Jarang. Kalau takut sama atasan, banyak. Takut sama CCTV, banyak. Takut KPK, banyak. Takut kejaksaan, banyak. Takut sama Allah, jarang. Betul? Paghi' ètambâi, wa, nyaot. Takut istri, banyak. Ètambâi bibinè'an. Tako' istri kèkowa. Iyâ, mayu, èkabâlâ'â. Tako' istri bânnya'. Ghulâ bâdâ iklan ghulâ sè cè' lucuna, ghuru. Guru silat dulu. Wah, keras nih. "Jangan pernah takut kalian pada siapa pun. Ingat ucapan saya, kalian tuh laki-laki, harus gentle." Parappa'na nganèng apa ètowat bân binèna. "Mas, jemuran." "Iyâ, Dek." Anapa sampèyan ma' nako'è dhâggi'? Ghulâ ma' ghetton ghulâ. Enjâ' bâdâ apana sampèyan nèka? Jhâ' sampèyan nèka lemmes. Atokar iyâ tako', iyâ palèng eppol la aghumbi obu' dâ' iyâ rowa. Palèng ghun nyerakem dâ' iyâ. Mon lakèna sampèyan kan sampè' kedhâng-peddhâng rowa. Narkoba. Patè' tako' ka sampèyan. Engko' polè adâ'. Ya, bhender, tao nèng, ghulâ sampè' mangkèn ghulâ sempat bertanya-tanya, "Ada apa sih sebenarnya?" Gitu loh. Tako'. Orèng bâbinè' dhujân matè'è. La haula wala quwwata illa billah. Buru tao kok jâwâbbhâ, buru. Èngghi, pon. Oh, ternyata itu, ya. Ma' lebur jâwâbbhâ rèng pamolo'an, lho. Karna orèng bâbinè' lebur matè'è. Ya Allah. Iyâ, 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 iyâ. Ghi' anu, ghi' kèr-pèkkèr dhâggi'. Bâ' bhendher alasanna rè. Waduh, ma' marèngès ngèdhing. Beb, dâ' remma rè, Beb. Kadhi ponapa kènto, Beb? Abu, oh, ya Allah. Ya, lanjut. Wahai orang yang sering membunuh. Bâ, can lebur matè, kowa. Can èjâwâb napa yang sering membunuh, tandhâ. Otaba bâbâ kasar, "Wahai para pembunuh." Jhâ' rèng embiyan, bhângsana embiyan sè ajâwâb. Bânnè kaulâ sè ajâwâb, kaulâ ta' ngartè. Iyâ, bherri' jâwâbhân. Kalangkong, Pak. Bâdâ polè, bâdâ polè. Lanjut, ghi. Aduh, ya Allah. Mereka itu, umat Nabi Muhammad itu, yardhauna minallahi bil yasiri minar rizqi. Umat Nabi Muhammad itu katanya sifat aslinya sè bhâghus, idealnya itu selalu menerima apa yang diberikan oleh Allah berupa rezeki. Makè sakonè' èko. Itu umat Nabi Muhammad. Umat Nabi Muhammad, ta' langkong. Umat Nabi Muhammad yang berkualitas itu adalah narèma kapaparèng Allah makè sakonè'. Kèng sè bânnya' bhunten, ècapo' panyakèt paomana lagi. Mana lagi malolo? Bhender. Saèngghâ ca'èpon, "Wa yardallahu minhum bil yasiri minal a'mal." Akhirnya Allah ridho dari umat Nabi Muhammad. Kalakowanna umat Nabi Muhammad makè sakonè', èarghâi bânnya' ghu'-lagghu' neng akhèrat. Saya mau membaca ada cerita, suatu saat, entah itu kita tapangghi atau tidak, ikuti cerita berikut ini. Jhâ' ghun maca'aghi, ko'. Bismillahirrahmanirrahim. Marè dhingngaghi. Ambu sè matè'èn. Idza kana yaumul qiyamah, bilamana hari kiamat telah tiba. Ghu'-lagghu'. Pagghun dâ' kajâwâb, po'. Anbatallahu ta'ala li ta'ifatin min ummati ajnihatan, fayatiruna min quburihim ilal jinan yasrahuna fiha wa yatana'amuna fiha kaifa sya'u. Nèka bâdâ ommat Nabi Muhammad, ca'èpon, èberri' lèmbâng, malar moghâ teppa' ka sampèyan. Dhâr teppa' ka nèka kabbhi nèka, amin. Èparèngè ngabbher, bah. Kaifa sya'u. Dâ' kamma bhâi, bah, ngabbher, ngabbher ngala' sè nyamana. Ngabbher, èberri' nè'mat bân Allah. Ngabbher, ngabbher, ngabbher. Fataqulu lahumul malaikah. Pas ètanya'aghi bân malaèkat. Èdingngaghi, èdingngaghi. Bismillah. Paserius nèka. "Hal ra'aitumul hisab?" He, he, empèyan sè andi' lèmbâng. Sampèyan ngataoè ka hisab èko. Hisab nèka artinya pertanyaan-pertanyaan, lho, pertanggungjawaban amal. Fayaquluna, "Ma ra'aina hisaban." Bhunten, ghulâ ma' ta' tatemmo bân napa, ghi? Jhâ' ngabbher. Bânnè manual. Metik jârèya. Ngabbher. Angghep enga' sepèdana Siva, ro. Ghulâ film kartun palèng senneng Siva. Nè'-kènè' kèng pettèl. Mon èpanggil na'-kana' kènè' rowa pegghel, rowa lebur kok. "Jangan panggil aku anak-anak, Paman," deh. Ngabbher, wah, ngalto kabbhi. Emban rowa sè andi' sowara lebur. Nah, fataqulu lahum, malaèkat pas adhâbu, "Hal juztumus sirat?" Sampèyan lèbât siratal mustaqim, ghi? Padâ, Bu. Fayaquluna, "Ma ra'aina sirata." Kamma ghulâ sè ta' tatemmo bân, anu, kètan, bân siratal mustaqim. Ma' ta' tatemmo ghulâ, ghi, kowa. Sih, ghâgghâ' rè, kè. Ta' tatemmo ka tèmbhângan, ta' tatemmo ka tètè, ta' tatemmo ka hèsab. Mandhâr sampèyan maso' nèka. Pas adhâbu, "Fataqulu lahum, hal ra'aitum jahannam?" Sampèyan ngataoè ghi' buru bâdâ naraka ghi? Nyamana naraka jahannam. "Ma ra'aina syai'an." Ten ta' ngataoè napa sakalè. Ijâ ngabbher, kè. Èngghi, kan? È kamma mon orèng nompa' pesawat sè pas nemmona, tatemmo bân hotel, hotel dimma? Tatemmo bân bârung, bârung apa? Tatemmo bân SPBU, anapa? Ah, kan ta' tatemmo, jhâ' ngabbher. Èngghi, kan? Fataqulul malaika, "Min ummati man antum?" Ommat sèra sampèyan nèka, ma' nama ghennangan nèka, ma' ghâghâ, ma' ghâwât sampèyan? Fayaquluna, "Min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam." Abdhina ka'dinto adalah ommat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah. Pas adhâbu, "Allah! Ai demi Allah! Ai wallahi, demi Allah! Hadditsuna ma kanat a'malukum fid dunya." Demi Allah, torèna carèta'aghi napa lakona sampèyan lambâ' nèng dhunnya, sampè' sampèyan panèka ma' pas ollè kamoljâ'ân enga' nèka ma' sampè' dâlâ ollè lèmbâng nga' nèka. Torè carèta'aghi, malè dhinèng kè dhâddhi pelajaran bân rèng pamolo'an. Siap? Èdingngaghi. Fayaquluna, "Khaslatani kanata fina." Duwâ' kalakowan bi' ghulâ sè èkalako ghi' nèng dhunnya. "Fabalauna hadhil manzilata bi fadli rahmatillah." Sehingga kaulâ panèka mangkèn ollè dârâjhât nèka sabâb rahmat Allah Ta'ala gara-gara duwâ' kalakowan. Apa sè duwâ' kalakowan? Fayaqul, "Wa ma huma?" Napa sè duwâ' kan? "Kunna idza khalauna nastahyi an na'siyahu." Kaulâ nèka mon tadâ' orèng, adâ' orèng, kaulâ tako' sè ama'siyat, ta', makè tadâ' sè ngabâs kaulâ. Bânnè tako' ka CCTV, tapè tako' ka Allah. Mon mangkèn toko dipasang CCTV, aman. Coba toko pangoca', "Takutlah kepada Allah," èlang. Mon nèka bhunten, dhâddhi nalèkana sè ngèco' aghuru tako', padahal adâ' orèng sakalè. Tako' ka sèra? Tako' ka Allah. Ada lagi, "Wa nardha bil yasiri mimma qusima lana," dan kami ridha terhadap pemberian Allah walau itu hanya sedikit. Itu yang dilakukan oleh kami. Satu, takut kepada Allah walaupun tidak ada orang. Dua, menerima apa yang telah diberikan oleh Allah kepadanya. Itu akan menyebabkan kita akan tinggi derajat. Mon parlo ghu'-lagghu' kaulâ bân ajunan bhâkal èberri'na lèmbâng, soro bhâr-ngabbhâr ka kamma bhâi. Amin. Kaulâ toju' anyo'-nyo'. Ya Allah, enten ta' toju' ka sè bâdâ Habib. Wala-wala, kurang ajar kaulâ. Mon nèng kantor, rèng sè mon biyan kan nèng bâbâ ta' la biyasa rèng binè'. Wes, maka dâri nèka marèna pola molè, pola san-palèman, sampèyan padâ kèr-mèkkèr. Sè carpa ka sè lècèk, ka sè ta' jujur, tako' ka Allah. Kan begitu, kan? Ambuwi, mangkèn nèka sampèyan neggu' HP, mon ghi' ta' berangkat jhâ' ngoca'an OTW. Ambuwi. OTW, on the way, orèng aghi' dung-tèdungan. Betul? OTW. Orèng aghi' ngèddhâ. Ma' bâdâ OTW ngèddhâ. Berarti mèmpèr, wa. Èngghi? Sampèyan jhâ' cèk-lècèk mangkèn, jhâ' pak-carpak gara-gara mangkèn panèka, mangkèn èpaghâmpang, yu. Lambâ' nèka orèng sè terro tao ka komunikasi, informasi dâri naghârâ laèn, dâri kottha laèn, oh, sulit. Mangkèn ghâmpang, dâri ghâmpangnga mangkèn makè maksiat jhughân ghâmpang. Maso' akses maksiat ghâmpang, bânnè ghun maksiat mangkèn makè buksiat. Emma'an kalowar, embun kalowar kèya. Maksiat, buksiat. Ayat siat. Mangkana mangkèn nèka berrit ta' patè bâdâ, karna orèng la berrit dân bân berrit. Dhu jhâ' apacaran toju' è attas kobhurân. Dhâddhi ro din-dhâddhin sè bâbâ tako' ka attassa. Polana bâdâ sè dhâddhi din-dhâddhin sara'an bân sè bâbâ. Ma' lesso. Bhender? Sakalangkong. Sènga' ngastètè, jhâ' nèng teng-pettengnga tako' èpatè'è can kibur. San lè patè'è ma' lesso. Mangkana ngastètè, terutama bu-ibu, empèyan nèka, Bu, ana' paling dekat sama ana' empèyan, Bu, ghi? Cobalah empèyan tanya'aghi, "Sudah sholat, Nak?" Jhâ' rèng sè tanya'aghi ghulâ bân empèyan nèka ana'na, "Sudah makan, Nak?" Bânnè, "Sudah sholat, Nak?" Itu tanyakan, itu yang penting. Mon ngakan ta' osa tanya'aghi, mon lapar pagghun ngakan rowa. Kè mon sholat mon ta' ètanya'aghi, ta' sholat, yâ. Bhender? Ayo. Sadar napa bhunten, empèyan? Dhâddhi, ghuru, mon masalah dhâ'ârân, makè ta' ètanya'aghi, mon la lapar, na maso' dhibi' ka dâpor. Ta' cocok menu è dâpor, ghuru mangkat. Kadhâng, pas mècè' HP-na, Gojek. Gojek, mon masalah makanan. Kè mon masalah sholat, mon ta' ètanya'aghi, mon ta' ngastètè, ta' sholat, tan. Ayo tanyakan, "Sudah sholat, Nak?" Ya tanya'aghi mon dâpa' ka bâkto, mon ghi' ta' bâktona. Lu jhâ' kol 10 ètanya'aghi, "Sudah sholat duhur, Nak?" Bilâ dâpa' rowa. Kèng tapè jhâ' nyoro malolo, bâ'-abâ'ân sebagai orang tua harus memberikan contoh. Ayo, Nak, yang mau ngaji, Nak, ke masjid, Nak. Ayo, Nak, mau ngaji, Nak, ke musholla. Termasuk salah satu mangkèn ghâruwa, almarhum. Almarhum Kiai Haji Asnawi, haulnya mangkèn nèka sudah ke-50. Setengah abad, ampon. Èngghi? Setengah abad, ampon. Musleh ghuru fotona sè bâdâ è kassa' kèng polana bâdâ Musleh. Mon tadâ', sapa sè aberri'na, ro? Ta' kèra Musleh bâdâ fotona è kassa'. Kiai Asnawi ampon setengah abad haulnya. Fotona nèka èpampang bâdâ ka'dinto èarghâi, ètahlilaghi sareng Habib Dudung. Betul? Beliau yang mendoakan, beliau yang membaca tahlil, kaulâ bân sampèyan noro'è, noro'è nahlillaghi almarhum Kiai Asnawi. Padahal haulnya sudah setengah abad, 50 tahun, loh. 50 tahun. Kaulâ Musleh nèka sè bâi sabâ' kassa', ghuru, sèngèr-sèngèran, ghuru. Ya, arapa jhâ' engko' tang foto, makè ko' ngoca'è dâ' arapa jhâ'. Fotona kaulâ sèngèr-sèngèran, ghuru, sabâ' kassa', polana kaulâ ghi' odi'. Ghuru mon matè ta' kèra sabâ' jhâ'. Jhâ' rèng dhâng-kadhâng ma' dâlla sampè' matè, arè-marèna èpatoron. Kaulâ segghut ngatao'è, foto kaulâ èkatoju'i. Dhu, ma' pas-apas dâ' iyâ. Allah, kaulâ padâna sakalèyan nemmonè, dhu, lèghât dhâddhi lama'an padi. Dhâddhi lama'an padi, dhâddhi lama'an jhâghung, ta' soro'na ko' temmo tel-ghâtel. Dhâddhi ternyata tang foto ghâbây lama'an padi. Ya bherriyâng, nè. Nèka kaulâ ghi' ta' matè. Matè polè. Sè lèbur kaulâ mon konjhângan sè berturut-turut ghâruwa, bânnè kanto, lebbi bânnya' mon kanto berturut-turut. Bânner bâdâ è bâbâ, sè laju bâdâ è bâbâ. Èkatoju'i bân binè'an, ya Allah. Arè mon pas haid lobâr ko' arè. Dan nèka, mon ghâruwa para rabu, Masya Allah. Mangkana orèng-orèng sè wali-wali ghâruwa, napa kalakowanna? Ghi' ghânèka, pon. Èlmo andi', ahli hikmah, orèngnga tako' ka Allah, orèngnga sabbhâr, narèma ka paparèng Allah, makè sakonè' ètarèma, bânnè ècapo' panyakèt paomana lagi. Alhamdulillah, mandhâr aobâ'â. Arè marèn, wah, ka sè lakè', wah, ngoca', "Engko' ghi' buru mantep dâri pangajiyân Kè Muslim, Mas." Dinah la, makè nè' sakonè', ko' narèma, yâ, Mas, yâ. Kor sè pentèng sè Bang Mekar rowa bâjâr. Maonèng. Èkèrè kan ghendheng sara kodâ, yâ. Mon ghun ka Bang Mekkar, wah, ta' tao. Bang Mekkar ko' bâjâr, yâ. Enjâ' ko' narèma la, Mas. Sè kreditan dhisero ko' ghi' karè saanu, Mas. Kèng ko' bâdâ sè katerro polè, la otangnga polè. Ambu lesso, ma, polè satengnga jam, satengnga jam. Dâlâ tè-matè bârâ' iyâ ko' dhiri. Nah, polè bârâmpa? Sajjhâm ampon. Nah, ampon sajjhâm. Wah, menten bânnè saparapat, la cokop nèka. Kamma, anu, MC? Acara napa marèn? Du'a langsung. Torè. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين والآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين والمرسلين، وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين، وفي الملأ الأعلى إلى يوم الدين. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. جعلنا الله وإياكم ممن يستوجب شفاعته ويرتجي من الله رحمته ورأفته. اللهم بحرمة هذا النبي الكريم وآله وأصحابه السالكين لنهجه القويم، اجعلنا من خيار أمته، واسترنا بذيل حرمته، واحشرنا غدا في زمرته، واستعمل ألسنتنا في مدحه ونصرته، وأحينا متمسكين بطاعته ومحبته، وأمتنا على حبه وجماعته. اللهم أدخلنا معه الجنة، فإنه أول من يدخلها، وأنزلنا معه في قصورها، فإنه أول من ينزلها، وارحمنا يوم يشفع للخلائق فترحمها. اللهم تقبل وأوصل جميع ثواب ما قرأناه وما تلوناه وما عملناه من الأعمال الصالحات في هذه الساعة هدية واصلة ورحمة نازلة إلى حضرة حبيبنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين، وأرواح الأنبياء والمرسلين والصحابة والقرابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وأوصل ثواب ذلك إلى حضرة المرحوم كي حاجي أسناوي بن كي حاجي صلة. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه ووسع مدخله ونقه من خطاياه كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم أعله درجته في الجنة واجعل قبره روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبره حفرة من حفر النيران. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والله الموفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.